l'atout du chenil. Il y a une solution thérapeutique de plantes assez simple qu'on peut faire, qu'on peut rajouter au traitement classique, c'est l'échinacée. L'échinacée, elle peut être utilisée, c'est la poudre qu'on va utiliser, c'est en forme de gélule. Généralement, le dosage, on conseille 300 mg pour 10 kg. Si votre animal souffre de tout du chenil ou même de problèmes respiratoires, n'hésitez pas à mélanger, à utiliser tous les jours cette poudre d'échinacée parce qu'elle a des vertus sur l'immunité et des vertus antivirales importantes, surtout sur les virus respiratoires. Échinacée.